This is a painting by Eugene Delacroix, 1798 to 1863. The official name of the painting is Liberty Leading the People, and on the right is the Statue of Liberty in the United States of America. The official name of the statue is Liberty Enlightening the World. As you can see here, by comparing the names, Liberty Leading the People and Liberty Enlightening the World, we may know that the Statue of Liberty in USA is based on this Delacroix painting. 左側はユージン・デラクローワが描いた絵画です。ユージン・デラクローワは1798年から1863年の画家です。そして右側がアメリカの The Statue of Liberty、 自由の像です。その像の正式の名前は Liberty Enlightening the World、 つまり世界を明るく照らす自由です。名前を比較してみれば分かるように、アメリカの自由の像はドラクローワの絵画を基本にして作られた像ということになるのではないでしょうか。広島林、Hammamet City, Japan. Please pay attention to the person drawn in the center of Liberty Leading the People, drawn by Delacroix. This person is generally supposed to be Marie Anne, a female warrior of the French Revolution. In other words, this person is generally supposed to be a woman.But is this person really a woman? In Japan, where I live, both the figure drawn by Delacroix and the figure of the Statue of Liberty in USA are Megami in Japanese, or female goddess, because her breasts are big. However, just because these two people have big breasts does not mean they areWomen. ドラクローワが描いた Liberty Leading the People の中央に描かれている人物に注意してください。この人物は一般にはフランス革命の闘士マリアンヌということになっています。つまりこの人物は一般には女性ということになっていますが、本当にこの人物は女性なのでしょうか。私が住むこの日本では、ドラクロワの描いた人物もアメリカの自由の像の人物も女神となっています。胸が大きいからですが、この2人の人物の胸が大きいからといって女性とは限りません。 The Statue of Liberty in USA isBased on Prometheus and modeled after the Greek sculpture Dionysus. A chain is represented on the foot of the Statue of Liberty. In other words, he is Prometheus. The legitimate successor to Prometheus is Dionysus. Another name for Dionysus is Marduk. He is the son of Prometheus. In other words, he is a man.So, have a look and please notice that the Statue of Liberty in USA and the Greek sculpture Dionysus are very similar in face. The hairstyles on both figures on the head are very similar. And please look at the Statue of Liberty. You can see that the breast is as big as woman's breast.The Roman name for Dionysus is Bacchus. Although he was a man, Bacchus has been well known as a big-breasted god.
アメリカの自由の像はプロメテウスを題材にギリシャ彫刻のディオニソスをモデルにして作られたものです。自由の像の足には鎖が表現されています。つまりプロメテウスです。プロメテウスの正当な後継者がディオニソスです。ディオニソスの股の名をマルドックと言います。プロメテウスの息子です。つまり男性です。ですからアメリカの自由の像の人物とギリシャ彫刻のディオニソスは顔が大変よく似ています。頭の両側のヘアスタイルまでよく似ています。そして自由の像を見てください。胸が女性の胸のように大きいのがわかります。またディオニソスのローマ名はバッカスです。男性でしたが胸の大きな神として一般によく知られていました。 Please compare again the image of the Statue of Liberty with the person Delacroix drew. Not only their names, but also their poses are very similar. I, Hiroshi Hayashi, then decided that the person drawn by Delacroix and the image of the Statue of Liberty are the same person. And the Statue of Liberty is connected to the Greek sculpture of Dionysus. In other words, since Dionysus is a man, the person drawn by Delacroix is also a man, that is to say that the image of liberty leading the people is also a man.アメリカの自由の像とドラクロワの描いた人物をもう一度比較してみてください。この二人は名前だけではなくポーズも大変よく似ています。私林浩司はそれゆえにドラクロワの描いた人物と自由の像は同一人物と判断しました。そしてその自由の像はギリシャ彫刻のディオニソス像とつながっていきます。つまりディオニソスは男性ですから、ドラクロワの描いた人物も男性ということになり、また自由の像も男性ということになります。By showing the above these facts to you one by one in this video, Delacroix proves that the person drawn by Delacroix isPromethe's son Marduk Dionysos, and he is a man. Don't assume that he is a woman because he has big breasts. Don't judge the common sense in the world of gods by the common sense that human beings have. 以上の事実をこの動画の中で一つずつ証拠を皆さんにお見せしながら、ドラクロワの書いた人物はプロメテウスの息子のマルドク、つまりディオニソスであり、そして男性であることを証明します。胸が大きいから女性と決めつけてはいけません。神々の世界における常識を人間が持つ常識で判断してはいけないということです。では画面を見ながらもう一度説明します。友人ドラクロワがですね、1830年に書いた Liberty Leading the People、 人々を導く自由と題された絵です。どこにも自由の女神とかマリアンヌとかは書いてありません。人々を導く自由です。そしてその56年後にですね、右の像ができます。 The Statue of Liberty、 自由の像です。そして正式の名前は Liberty Enlightening the World、 世界を明るく照らす自由です。名前が大変よく似ているという点に注意してください。
どこにも女神とは書いてありませんが、日本では胸が大きいから女神ということになっていますが、その先入観をまず捨ててください。そして左の人物は頭にフリジア帽子をかぶっています。2012年以後に私が動画で発表しました。そしてそのフリジア帽子はミトラ・ドラスター教のフリジア帽とつながり、その下がミトラ像です。7本の光線が描かれている点に注意してください。その7本の光線が現在の右の自由の像、世界を明るく照らす自由の像とつながっている点に注意してください。こうして左のドラクロワの人物と右の自由の像がつながります。で、先ほども言いましたように名前もよく似ています。で、左の作品の方が先にできています。その56年後に右の像ができているということはですね、ドラクロワが名前を真似したということではないということですね。そしてポーズを見てください。全く同じです。旗を持っているかトーチを持っているかの違いということになります。つまり右の自由の像は左の像を真似して作ったということになります。そしてその自由の像はディオニソスをモデルにしているということになります。ディオニソス、つまりエア演技プロメテウスの息子ということになります。そのプロメテウスは、大罪を犯したためにですね、足体を鎖に巻かれてエルブラス山に放たれます。そこでわしについばまれるという刑を受けるわけですけども、自由の像の足にですね、鎖が表現されているのはそのためということになります。そして自由の像と、つまりディオニソス像が一致します。プロメテウス像というのはほとんど残ってませんので、つまりは自由の像をですね、プロメテウスを題材に、そしてギリシャ小国のディオニソス像をモデルにして作られたということになるわけです。こうしてこの右三者がつながっていきます。そしてその関係は左のミトラ像へとつながっていきます。ミトライコールアポロイコールディオニソス説へとつながっていきます。それについては別のところで詳しく説明しましたので、ここでは省略しますが、ともかくも胸が大きいから女性と決めつけてはいけないということですね。先ほども言いましたように、ローマ名バッカス、つまりディオニソスはですね、胸の大きな神として昔から知られています。またそのように表現されるのが一般的になっています。で、この胸が大きいところからですね、勝手にマリアンヌという名前をつけて、これはマリアンヌであるというふうに説明されています。がしかしマリアンヌというのは女性名であり、女性ということになります。つまりドラクロワはこのような絵を描きながらですね、ここに描かれているのは、つまりはディオニソース、つまりエア延期プロメテウスの息子のディオニソースであることを示したということになります。なお、こうした事実を発見したのはですね、が分かったのは2012年以後のことです。私林博氏が発見し証明してきました。ということはドラクロワはですね、こうした事実を知る由もないままこうした絵を発表したということになります。つまりドラクロワもですね、またその上の画家、つまり神カインキリストの、つまりは操り人形であった可能性が出てきましたということを、順に説明していきます。で、ついでですけども、この、ドラクロワの絵の中には文字らしきものが描かれています。右下にはデラクロイ、つまりドラクロワ1830年と読めます。これは署名ということになりますけども、左上ですよね、何かしら文字らしきものが描かれているように見えます。はっきりしません。今後これをですね、順に解読していきたいと思います。Thank you.
続いて2本の動画を紹介します。1本目はフリジア帽、2本目はディオニソスについてのものです。どうかご覧になってください。Wikipedia writes about Phrygian cap as symbol of liberty as follows. In late Republican Rome, a soft felt cap called pileus served as a symbol of freemen, that is to say, non-slaves, and was symbolically given to slaves upon manumission, thereby granting them not only their personal liberty, but also liberatus, freedom as citizens, with the right to vote if male. コラより赤いフリジア帽は自由のシンボルとして使われていきました。広瀬林、浜松シティ、ジャパン。フリジア帽の色について確認しておきたいと思います。世界の国々は自由あるいは解放の象徴として赤いフリジア帽を使っています。もちろんフランス革命の闘士たちも皆赤いフリジア帽をかぶって戦いました。マリアンも赤いフリジア帽をかぶっています。この絵の中では少しわかりにくいかもしれませんけども、このマリアンも赤いフリジア帽をかぶっています。頭の部分に注意してみてください。赤いフリジア帽です。つまり、赤いフリジア帽は自由解放の象徴として使われてきたということです。もちろん、ミトラも赤いフリジア帽をかぶっていました。まあ、このように色が残っているケースは少ないんですけども、その少ないケースを見てもですね、ミトラは赤い帽子をかぶっていたのがわかります。つまり、ミトラは自由、解放を目指した神ということになります。一番左がミトラです。色をつけてみました。で、明日はクリスマスイブということになりますが、気になるのはサンタクロースということになります。サンタクロースの被っている帽子に注意してみてください。赤いフリジア帽です。なぜサンタクロースが赤いフリジア帽を被っているかについては、いろいろ考えられますけども、明日はクリスマスイブ。ここはあまり難しく考えないで、まあサンタクロースも赤いフリジア帽を被っているんだな、ということだけに注意して終わりたいと思います。そしてその伝統はミトラから現在の自由の像へとつながっています。今言いましたように、明日はクリスマスイブですね。皆さん、メリークリスマス。フランスでは自由の象徴として伝統的に赤いフリジア帽が使われています。Someone asks someone like this. Does it convey the same meaning if Statue of Liberty is replaced with Statue of Freedom or every occurrence of liberty in Declaration of Independence is replaced with Freedom?
Even for English-speaking people, the difference between freedom and liberty seems to be a puzzling topic as there are several interpretations of the difference between the two words. But today's point is not this. Today's point is that freedom of human beings as well as liberty of human beings has another version of long history to be achieved together with human history itself, though we pay little attention to it. Or, once again, you may ask yourself in this video if you're really free and if you really know the history of freedom as well as liberty, whichever it may be. This is a message from Prometheus. フリーダムとリバティ、共に英語では自由という意味ですが、好き勝手なことを気ままにすることをどちらかというとフリーダム、また束縛からの解放をどちらかというとリバティというようです。となると、あのハドソン湾にある自由の像は、本来なら解放の像と言うべきということになりますが、今日のテーマはそれについてではありません。今日のテーマは、自由であるにせよ、解放であるにせよ、私たち人間にとってそれが何であるかということについてです。自由にしても、解放にしても、今でこそ空気のような存在かもしれませんが、今に至るまでに、その裏には別バージョンの長い歴史があるということです。人間の歴史そのものであると言っても過言ではありません。もう一度、この動画の中で、あなたは真に自由なのか、あなたは真に解放されているのか、そして真に自由や解放の意味を知っているか、それを自問してみませんか？題して、プロメテウスからの伝言です。広し林、ハーママセリー、ジャパン。自由について、この動画の中で考えてみたいと思います。きっかけはフランス在住のセリ木村さんからこのような情報が届いたからです。現在はまだ少数政党ですけども、アメリカには第三の政党があるそうです。それがリバタリアンですね。で、そのリバタリアンのシンボルマークがこの左上の松明だそうです。それで自由について考えてみることにしました。で、自由というと、フリーダムとリバティとあるわけですけども、冒頭で話しましたように、意味が混乱しています。自由と言うと、真っ先に思いつくのが、ニューヨークハドソン湾にある自由の像です。あの自由の像は、ディオニソス、別名バッカス像をモデルにして作られたプロメテウス像であると私、林博士は説いています。これがバッカス、すなわち、ディオニソス像ということになります。バッカスというのはローマ名です。で、この両者を比べてみますと、大変コンセプトがよく似ているのがわかります。特にお下げのような髪ですね。長い髪が下に垂れています。そして左のディオニソース像の方にはですね、7個、あるいは6個のコブのようなものが作ってあります。私は7個だと思いますけども、7個目がはっきりしません。ともかくもこのようなコブが作ってあるわけですね。それが右の自由の像につながっていると考えています。ポーズも大変よく似ています。衣服も大変よく似ています。そして胸が膨らんでお腹がややぽってりと出ています。つまり、ハドソン湾の自由の像はプロメテウスであり、モデルはプロメテウスが最初に作ったこともディオニソースのということになります。そうして、自由の像が作られたということですね。で、もう一度、ここを見比べていただきたいと思いますけども、中央がディオニソース、もしくはバッカスです。右が自由の像です。
ポーズが大変よく似ています。ですから、まあ、ディオニソスを元にして自由の像が作られたと私は考えました。というか、そういう結論になったわけですね。なぜ、じゃあ、プロメテウスの像をそのままで作らなかったかということですけども、プロメテウス像については私が知る限り2体しか残っていません。まあ、そういったところから、まあ、ディオニソス像を使ったということになります。繰り返しますが、ディオニソスというのは、エンキス、すなわちプロメテウスが最初に、まあ、泥から作った子供ということになります。アタパー、すなわちアダムということになります。左がもう一体のディオニソス像です。まあ、これは裸ですから、胸の膨らみ、そしてついているものがついているという点で、まあ、女性ではないという証拠になるわけです。で、このディオニソス像もですね、お下げ髪を、まあ、左右に垂らしています。長い髪ですね。そして、比較してみますと、顔も同じであると。で、まあ、胸も大きいということですね。で、ディオニソスは男ですから、右の自由の像も男ということになりますが、それはまあ今日のポイントではありません。今日のポイントは、まあ要するに、自由の像というのはプロメテウスであるという点です。で、まあ、ディオニソス像をモデルにして作られたということですね。まあここをもう一度確認していただきたいんですけども、顔もよく似ている太い首、太い腕。まあ少なくとも女性の顔、女性の体ではないということですね。そして髪の毛が両方左右に垂れてますね。ディオニソス像も、それから自由の像も左右に髪が垂れてます。ここですね。髪がこのように正確に似てますか。同じように表現してあるという点です。髪の毛も中央で分かれています。つまり、自由の像というのは、プロメテウス、すなわち、延期であるということになります。そして、その延期は泥からアタパを作ります。そのアタパ、最初の人間ですね。それがディオニソースであり、ローマ名でバッカスということになります。少し回り道をしますけども、帽章を固めておきます。イギリス王室の紋章です。頂点にライオンが立ちます。エンディル派であるということをこのような形で示しています。そして右にユニコーンですね。一角獣です。そして左にライオンが表現されています。ユニコーンというのは、延期、すなわちプロメテウスの象徴的な動物です。そのユニコーンには鎖が巻いてあります。ですから、自由の像にも鎖が巻いてあります。この鎖に注意してください。これがまあ、一つのキーワードということになります。鎖です。そして、左がディオニソース、バッカス像です。バッカスは鎖を巻いていません。で、顔が同じだということですね。で、まあこうして見比べていただきますと、なぜ、自由の像には鎖があるかということを皆さんにも分かっていただけると思います。なあち、真ん中のですね、自由の像はプロメテウスがモデルであるということになります。プロメテウスなあち延期はですね、人間を改造したがゆえに、神の怒りを買ってですね、そして体中に鎖を巻かれて野に放たれます。鳥に体をついばまれるという刑を受けたわけです。で、その、まあ、自由の像、その、はですね、フランス政府から送られています。で、この一番を見ていただきたいんですけど、マリアンですけども、頭にフリジア帽をかぶっています。自由の象徴ですね。そしてその帽子は、ミトラへと繋がっていきます。ミトラもフリジア帽をかぶっています。まあ、このようにして繋がっていくわけです。自由の像は、フリメイソンによってアメリカ政府に送られました。そしてそのフリジア帽、さらに上のに遡っていきますと、ザラスストラ、マゾラスタ教ですね。そしてアフラマズダへと繋がっていきます。まあ、こういう流れの中で、まあ、一番頂点に一応延期を置きましたけども、ずっと繋がって自由の像へと繋がっているってことになります。そして繰り返しになりますけども、自由の像は、ディオニソースをモデルにして作られたプロメテウス、すなわち延期の像であるということになります。ここをしっかりと確認しておいてください。一番上が延期ですね。そして現在、フランスではですね、左のような絵が描かれています。三角、向かって右側の三角は、フリーメイソンの、まあ、シンボルマーク。そして足の下にライオンを置いています。足でこうして踏みつけることによって優位性を示しています。先ほど見ましたように、ライオンは
エンリルの象徴、すなわち、まあ、英国の方はですね、エンリル派の国ということになります。で、フランスの方は、エンキ派の国ということになります。まあ、このような形で、フランスはですね、自分のアジェンダを、まあ、示したということになります。左上が、エンキです。で、右上が、エンリルということになります。エンリルの、象徴的動物は、ライオンということになります。まあ、このような形で、そうした伝統が、イギリスに、そしてフランスにつながっているということです。繰り返しますが、ユニコーンの体には鎖が巻いてあります。そして自由の象の足にも鎖が巻いてあります。先ほども言いましたように、私が知る限り、プロメテウス像というのは2体しかありません。これがそのプロメテウス像の一つです。足に鎖が巻いてありますね。まあ、プロメテウスは、ローマンカトリックの方ではルシファー、悪魔と位置づけられていましたので、数多く使われなかったものと私、林宏は判断しています。もう一体がこの像です。この像の方には巨大な鎖が巻いてあります。まあ、このような鎖を巻かれて、プロメテウスは野に放たれたわけですね。そして人間を改造した罪によって、天界から追放されて堕天使となって、そして悪魔中の悪魔、サターン、すなわち、ルシファーと位置づけられるようになります。まあ、これはあくまでもローマンカトリック側の解釈ということになります。これ、向かって今、右の方で、延期がですね、アタパーを作っているところです。エリドゥルの町でアタパーを作っています。左にいるのがニンフルサグかと思われます。で、人間の子供を作っているところですね。まあ、このようなレリーフも残っています。で、これがディオニソース。人間、まあ、最初に作られた人間ということになります。まあ、ディオニソス、バッカスですね。まあ、ブドウ酒を作ったということです。で、バッカスはどれもですね、やや胸が大きく描かれています。まあ、それがバッカスの特徴ということになります。まあ、もう少し言いますと、神々は両性具有でしたから、男のような男神、女のような女神ということになります。まあ、それは別のところで論じましたので、またそちらの方をご覧になってください。ともかくも左上がプロメテウス。で、中央がディオニソス・バッカス、すなわちアダムということになります。アダパイコールアダム。旧約聖書の中で表現されているアダムということになります。そしてこのプロメテウス を主題に、そしてディオニソスをモデルにして右の自由の像ができたということになります。繰り返します。プロメテウスをテーマに、ディオニソスをモデルにして自由の像ができたということです。ですから、左の、プロメテウスの像には鎖が巻いてあり、そして右の自由の像の足にも鎖が巻いてあります。鎖でこのように繋がっているということです。鎖です。まあ、鎖を見ればわかるということですね。ここが重要ですから、注意深くご覧ください。中央のディオニソス像と、それから自由の像とポーズが同じです。いわゆる、まあ、ディオニソス像。なち、バッカス像をモデルにして、ハドソン湾の自由の像ができたということです。なち、ハドソン湾に飾ってあるといいますか、立っている自由の像は他ならぬプロメテウスということになります。で、結論ということになります。友人、ドラクローはが書いたとされる、リバティ、Leading the people 人々を導く自由ですね。そして右が世界を明るく照らす自由です。どこにも女神とは書いてありませんね。まあ、勝手にそのように人間が解釈したイコールそうした人間の解釈は正しくなかったということになるのではないでしょうか。そして左のまあ、ドラクロワの書いたですね、人物はフリジア帽をかぶっています。古代フリジアの時代から赤いフリジア帽は自由のシンボルでした。奴隷たちは解放されると、この、まあ、帽子をかぶってですね、自分は自由人であることを、まあ、示したということになります。そして上から3つ目がミトラ像です。7本の光線があることに注意してください。7本の光線はそのまま右の自由の像へとつながっていきます。ミトライコールアポロイコール
マルドック先生とつながっていきます。まあ、それはともかくとしてですね、つまりこのような形で左のドラクラの描いた人物とアメリカの、ハドソン湾に立つ自由の像がつながっていきます。そしてこの自由の像はですね、ディオニソス、つまり男性の神を表現したものだということですね。ですから右が男性ですから、左も男性ということになります。胸の大きい男性ということになります。まあ、こうして左のですね、ドラクワの書いたこの人物が男性ということがですね、証明されたということになります。この手法はダヴィンチも、そしてミケランジェロもあちこちで、まあ、使っている手法ということになります。男とも女ともわからない、男に見せかけて女を描く、女に見せかけて男を描くという手法ですね。それについてはすでに何度も何度も私が紹介してきましたので、どうかそれをご覧になってください。続いてもう一作、昨日昨日2021年の3月9日に作りました動画をご覧ください。まあ、それによればですね、このドラクロワの書いたと言われているそのリバティ、リーディング、ザ・ピーポー、人々を導く自由という絵がですね、どんな絵であり、人間にとって何であるかということを皆さんにも理解していただけると思います。Bye for now. Here, you see a picture of Liberty leading the people, or Marianne, who is leading people, which is said to have been painted by Delacroix. This painting is based on the French Revolution. It is said to be a masterpiece among many masterpieces, and it is so well known, there is no one who doesn't know this painting.Marianne, represented in the painting, they say, is wearing a Phrygian cap. All the French fighters in the Revolution fought in red Phrygian caps. The red Phrygian cap has also been a symbol of freedom since ancient Phrygian times. ドラクロワが書いたとされる民衆を導く自由、つまりマリアンヌの絵があります。フランス革命のマリアンヌを題材にして描かれた絵画と言われています。名画中の名画と言われ、この絵画を知らない人はいません。で、その絵画の中に表現されているマリアンヌはフリジア帽をかぶっています。フランス革命の闘士たちは皆赤いフリジア帽子をかぶって戦っていました。赤いフリジア帽子は古代フリジアの時代から自由のシンボルでもあったのです。広島市ハメメシティジャパン。 On the other hand, Michelangelo also expresses the Phrygian caps in thesePaintings. Let's think about them one by one. One, in the painting of the Entombment. Two, in the ceiling painting of the Cappella Sistina.
Please note that it is I, Hiroshi Hayashi, who discovered these facts and announced them as a video. Before 2012, again, before 2012, no one was aware of these facts. Of course, Delacroix didn't even know. Delacroix painted Marianne in 1830. 一方、ミケランジェロも自分の絵画の中でそのフリージャー帽子を表現しています。順に並べて考えてみます。1. 絵画、埋葬の中で。2. システィーナ礼拝堂の天井画の中で。ここで注意していただきたいことは、これらの事実を発見し、動画として発表したのは私、林浩司であること。2012年以前、繰り返します。2012年以前には、これらの事実に気がついた人は誰もいません。もちろん、ドラクローはも修了しもなかったということです。ドラクローはが、この絵、つまり、マリアンヌを描いたのは、1830年です。Michelangelo, together with these facts, depicts a Phrygian cap in his painting entitled The Entombment. An important story or mystery is hidden as to why Michelangelo painted the Phrygian cap in the painting. Simply put,Shama Jesus depicted the center of the picture was killed by the three surrounding Virgin Mary, Judas the traitor, and John the Baptist. The reason is thought like this, that Shama Jesus in the center turned over to Mithraism, which is symbolized by the Phrygian cap. The symbolic expression of this cap is aMithra's cap in the entombment. 一方、ミケランジェロは埋葬の絵の中でフリージア帽を描いています。なぜミケランジェロが埋葬の絵の中にフリージア帽を描いているかについては重要な謎が隠されています。簡単に言えば、埋葬の中央に描かれているシャマーシュイエスがそれを取り巻くバプティストのヨハネ、裏切り者のユダ、そして聖母マリアの3人によって殺害されているということです。その理由が後ろの方に描かれているフリジア帽の形をした山ということになります。つまり中央のシャマーシュイエスがフリジア帽に象徴されるミトラ教もしくはゾロアスター教に寝返ったということが考えられます。それを象徴的に表現したのが埋葬という絵の中のミトラ帽子ということになります。Among the ceiling paintings of the Cappella Sistina, the most well-known painting is a painting called The Creation of Adam. However, this is not an easy-to-understand painting like The Creation of Adam. I have proved it in another place, so I'll omit it here, but in aNutshell, it's as follows. Of the two figures depicted in the
creation of Adam, the one on the left is King Christ, and the one on the right is King Anu. And it is not a painting entitled The Creation of Adam, but a painting that King Christ and King Anu are about to break up. システィーナ礼拝堂の天井画の中でも最もよく知られた絵画がアダムの創造と呼ばれている絵画ですが、これはアダムの創造というような分かりやすい絵ではありません。それについても別のところで証明してきましたので、ここでは省略しますが、やはり簡単に言えば次のようになります。アダムの創造の中に描かれている二人の人物のうち、左に描かれているのがカイン・キリスト、右に描かれているのがアヌ王です。そしてそれはアダムの創造と題されているような絵ではなく、カイン・キリストとアヌ王が決別しようとしている絵画。繰り返します。カイン・キリストとアヌ王が決別しようとしている絵画ということになります。In the picture of the creation of Adam, two Phrygian caps are drawn. One is drawn on the left. At first glance, it looks like a mountain, but I, Hiroshi Hayashi, decided that it was a hidden painting. You can see a cap by comparing it with the mountain drawn in the previous painting of the entombment.It is a Phrygian cap. で、そのアダムの創造の絵の中には2つのフリジア帽が描かれています。1つは左奥に描かれています。一見すると山のように見えますが、私林博氏は隠し絵と判断しました。先の埋葬の絵の中に描かれた山と比較してみるとそれが分かります。色、形、描き方が一致します。つまりフリジア帽子ということになります。
And one more thing, a big Venetian cap is drawn in the same painting. Note the red cap which surrounds King Anun and other several people around him on the right. I, Hiroshi Hayashi, judged the red object to be a Venetian cap. And the Venetian cap matches the Venetian cap.Delacroix drew on Marianne's head. A perfect match. This is important. A perfect match. The Venetian cap drawn by Michelangelo in the 16th century and the Venetian cap drawn by Delacroix in 1830 are a perfect match. I want you to confirm it with your own eyes.そしてもう一つ、同じ絵画の中に大きなフリジア帽子が描かれています。右側のアヌ王とその周辺の人物を取り囲んでいる赤い物体に注意してください。私、林博士はその赤い物体はフリジア帽子であると判断しました。そしてそのフリジア帽子はドラクロワが描いたマリアンヌがかぶっているフリジア帽子とパーフェクトに一致します。完璧に一致します。ここが重要です。ミケランジェロが16世紀に描いたフリジア帽子とドラクロワが1830年に描いたフリジア帽子が完璧に一致しているのです。皆さん自身の目でしっかりとそれを確認してください。In this case, there cannot be no coincidence. In other words, the Venetian cap drawn by Delacroix and the Venetian cap drawn by Michelangelo in the Entombment are connected. And then, the Venetian cap drawn by Michelangelo in the Capella Sistina is also connected. Delacroix, the Entombment, and Capella Sistina. So, if you think in chronological order, Delacroix imitates the Venetian cap Michelangelo drew in the Creation of Adam in the Capella Sistina, knowing that the cap was a Venetian cap. However, this is not possible.この場合、偶然の一致ということはありえません。つまりこうしてドラクロワの描いたフリジア帽子とミケランジェロが埋葬の絵の中に描いたフリジア帽子がつながり、続いてミケランジェロが描いたシスティーナ礼拝堂の中に描いたフリジア帽子とつながります。つまりドラクロワと埋葬、そしてシスティーナ礼拝堂とつながります。となると、時系列的に考えるなら、ドラクロワがミケランジェロのシスティーナ礼拝堂のアダムの創造の中に書いたフリジア帽子を、それがフリジア帽子であると知りつつ、真似て書いたということになります。が、それはありえません。Because I, Hiroshi Hayashi,discovered it after 2012. After 2012, I discovered the Venetian cap drawn by Michelangelo and Venetian cap in Capella Sistina. Prior to that, no one knew of these facts. Of course, Delacroix must not have known it. I can't say I didn't know, but it'sVery unlikely. In other words, that is to say that Delacroix also discovered that the red object depicted in the creation of Adam was a Venetian cap, and he drew it in his own painting. However, the possibility is extremely low. 繰り返しますが、
ミケランジェロの描いたフリジア帽子がフリジア帽子であることを発見したのは2012年以後の私、林浩司だからです。またなぜ埋葬およびアダムの創造の中にフリジア帽子が書かれているかを発見したのも2012年以後の私、林浩司だからです。それ以前は誰もこうした事実を知りませんでした。もちろんドラクロワも知らなかったはずです。知らなかったとは断言できませんが、その可能性は極めて低いということになります。つまりドラクロワもアダムの創造の中に書かれている赤い物体がフリジア帽子であることを発見したというのです。そしてそれを自分の絵の中に書き込んだということになるのでしょうか。が、その可能性は極めて低いと言わざるを得ません。In other words, the ceiling painting of the Capella Sistina and Marianne, which is said to have been painted by Delacroix, were also painted by the same another painter. In other words, again, they were painted by God, a painter who transcended time and space. Marianne inLiberty Leading the People, which is said to have been painted by Delacroix, is such a painting. In other words, it is a painting drawn by God that transcends time and space.
言い換えるとシスティナ礼拝堂の天井画も、そしてドラクロワが解凍されるマリアンヌも別のもう一人の同じ画家によって描かれたということになるのではないでしょうか。つまり時空を超えた画家、神によって描かれたということになるのではないでしょうか。ドラクロワが描いたとされる民衆を導く女神の中のマリアンヌはそういう絵画だということです。つまり時空を超えた神によって描かれた絵画ということになるのです。 As one of the proofs, I would like you to take a closer look at Marianne again at the end. At first glance, she looks like a woman because of her big breasts, but apart from that, this person may be a man. Her solid body, thick arm, etc. This method is consistent with the method Michelangelo and Da Vinci used here and there. Furthermore, it matches the figure of Venus in Milo, who I judged to be a man by Hiroshi Hayashi. その証拠の一つに、最後にもう一度そのマリアンヌを注意深く見てください。一見すると胸が大きいから女性のように見えますが、それを除けばこの人物はまるで男性のようです。がっしりとした体、太い腕など、この手法はミケランジェロ、そしてダ・ヴィンチがあちこちで使った手法と一致しています。さらに言えば、私林博氏が男性であると判断したミロのヴィーナスの体型とも一致していますが、これはあくまでもおまけということになります。